Vai para sellaisessa videossa. Alusta sellaiset nähdään kohan, kun mä ku. No, voi ei ole kuinka paljon ollut vai mitä tekee nyt sellä teemaa kanssa siis teistä ihmistä anxiety vai aika närvellisuus, missä on paljon ihmistä, no, tuntaa vai närvellisuus vai muretseminen kuulukorvaista. Ja sitten on näistä paljon ja mä en ole kun näkyy varmaan, missä ehkä voi paljon tekelantua vai sitä niin muuten adresseerintua vai aitantua vai mitäkin sellaista on. Et tegelikult paljud asjad, et need nagu need närvilisu või need on ainult nagu ongi seotud noh, ainult selle ühe asja kui ainult nagu selle maailma selle asjaga no. Et teise inimese võib nagu üldse mitte olla see asi, et nagu närvilisuse põhjustaja või see anxiety põhjustaja endast väljasolu põhjustaja. Et me kõik vajame tuge ja abi mingis valdkonnas, mida me üldse ei tea ega tunne. Et me just nagu lugesin selle kohta, selle närvilisuse kohta ja mind see väga puudutas. Ja siin ta ütleb, Bhagavad Gita selles pühakirjas, et kuidas nagu see närvilisus selles mõttes, et see nagu mitte ei oleks ja selle asemel oleks õnnelikus ja suke hea rahulolu ja pärast surma siis Jumala juurde minek. Et selleks on siis, et selle materiaalse elu jooksul me nagu õppime andma Jumalale igasugust ande, nagu erinevad ande ja selleks me siin maailmas oleme, et me inimeste nagu õppime erinevad. Nad on nagu vaimuandega tegevuse nagu oskusi ja neid nagu pühendama Jumalale selle materiaalse elus. Ja seda tehes me nagu meile antakse kõik heaolu ja kõik see närvilisus või selline nagu see kaob ja muutub õnnelikuseks ja seda andes siis need mingid oma oskus või häid ande Jumalale ja sellel on väga kiitest pühendatud terve pikk koht või selle mõttes terve nagu siuke kaks pikka lehekülge ja kuidas see täpselt kun nii toimib ja siit ta seletab hiljem ka edasi et nagu andes need häid asju või mis sul on anda või oskusi või vaimu anda või oma oskusi Jumalale siis rahulduvad erinevad pooljumalad ja siis tekib selline heaolu inimeste ja pooljumalate vahel ja nagu kõik saavad elada õnnelikult. Ja seal ma veel kõik ei ole lugenud, aga just see on see koht, kus ma olen võib-olla pooleli ja kuidagi puutun siin kokku just selle teise inimest närvilisuga, mis kuga häireb, millised mina tahaks, et ka inimesed, nemad, kes on praegu väga närvis, et ka nemad oleksid võib-olla õnnelikud ja rahul ja kuidas see võiks nii minna, on ju, siis seal just oli kirjas täpselt, et kuidas see nii läheb selles mõttes. Et siis nagu me õppime andma ja erinevad asju Jumalale siis selles maailmas ja selles elus. No kindlasti üks põhimeede või vahend, mida soovetub, on siis laulta. Et laule Jumalale, et see on mida iga üks suudab teha. Aga muidugi need andide nimekirja on lõputu. Lihtsalt see on kõige lihtsam ja kindlasti hea variant. Nagu, miks ma seda võibolla välja toon, et sellega kaasneb lihtsalt see nagu üleminek siis nagu täiesti teise seisundusse. Ja ma arvan, et igaüks, kes on seda teinud, on seda kogenud, et on meidud nagu täiesti erinevad seisundid. Üks on, kus sa oled väga närvis või ebakindel mingisuguse aspekti pärast, mis sinu elus on ebakindel on. Ja noh, see tunne, kui selline on närviline, käeng saate või mure või noh, sellega võibolla on see, kui nüüd kellegi hoolib kaastunne või rõõm või midagi sugest ka, on ju. Aga
aga see on siuke nagu närvis olek, me muretseme mingid asjade pärast. Ja siin kohal ma räägin ka nii-öelda väga suurtest asjadest. Ma mõtlen ka näiteks, no mingil, mis kõrva vaadest tegelikult on mingi rumala lolluse, kuidas osab muretseva mingid asjade pärast. Ma mõtlen näiteks, no meie vist ei suuda lihtsalt seal olla, nagu aga, no näiteks, et osad mõtlevad iga päev, mida iga inimene teeb selles riigis, nagu iga päev ja muretsevad selle pärast või nagu, osad nagu mõtlevad, noh, et kas see mets nüüd ka võetakse maha või midagi suukest on. Et selles suhtes selles suhtes seisund, kus olla. Et see tunne on nagu närviline muretsemine on. Aga tegelikult sa, mina ei ole selles olnud võibolla, või kui ma olen seal, no siis ma olen alati kellegi väga suure hinge juga koos võibolla, kes meie juhatab ilusti sellest läbi ruttu on. Aga on selles suhtes nagu võimalik neid lahendada, aga ma ei usu selles suhtes, et meie lahendada neid oleks praegu. Ma mõtlen, et iga inimese pärast siin riigis hakkada mõtlema, kuidas see saaks edasi ja see ja see. Et mõtle, see ei ole nagu see, et see ei ole nagu see koht võibolla, kus sa peaksid üldse olema. Et sa ei saa nagu näha korraga kõiki tuhandeid inimesi ja iga ühe pärast meiegi muretseda või teha selles. Et see on mingi koht, kus no võib olla, kui sa mingi väga võimega meistri võibolla, kui kõik osad nagu suudavad ja ongi see kuskil. Aga mina leian, et mina küllaki tavalise inimesena siiski nagu ei näe tuhandeid inimese korraga, ei lahenda kõik nende mures, et see on mõttes ei aita neil kõigile areneda või midagi sellest on. Et no, mis mulle meeldib on siis see. Võibolla tegelikult sellega, mis on koha peal ja sellega, mis ma suudan hoomata on ja näha. Aga mis ma tahtsin öelda, et tehes neid tegevusi, näiteks andes neid erinevat ande Jumalale või lauldas Jumalale või tehes midagi sellest, sidudes end Jumale teenivate tegevust. Ja siis sa sadud nagu teise seisundesse, kus sa saad üsna kergesti aru, et need asjad võibolla nagu üldse ei oleki sinu lahendada, et need on mingid asjad, mis lihtsalt häirikedagi teist inimest nagu väga. Ja. Aga siis jõud järjest rohkem ka sellest seisundites, kus sa näed, et kõik on perfektse korras. Et rahulolu ja imelisus on tegelikult selles Jumala loomenduse maailmas ja kõik on täiesti õiglane. Ja miks need inimesed on seal vanglas? On see, pärast nad tegid seda, et see kõik on täiesti õiglane. Et siin ei ole nagu isegi ebaõiglust. Et see on just, et miks nagu laulda, et pühad Jumala nime on, et on sellepärast, et jõuda sellesse seisundise, kus sa enam ei ole nagu seotud selle närvilise muretsemisega, siis maailma ja inimeste heaolu pärast ja nagu midagi sellest on. Et võibolla siin kohal on ka see, et sul ei ole ka nagu seda kohustust enam olla seotud sellega. On palju nagu inimesi, kes kipuvad ütlema, et sul on kohustus olla seotud selle halva tunde ja muretsemisega. Ja ole ainult nagu seal on ja tee seda, et ma ei tohi sest lahtlast. Minu jaoks, kus mina seda näen, see on lihtsalt nagu üks seisund. See on üks teadvusvoog või üks selline energia või üks selline tunne, kus sees on võimalik olla. Ja pikalt. No kui sa tunned, et on vajalik on ju. Ja ma ei, tavaliselt ei ole seal kuigi pikalt. Kahjuks parem, kui ma satun endas uuesti uuete. Ja nüüd ma lõpuks võibolla siis soovin seda piirkonda või seda tunnet kuidagi seletada või aidata. Aga siiski ma ei ütleks, et ma sooviks seal palju olla. Aga mis on selle asja puhul hea, et seal on juba tuntav inimese emotsioon või emotsionaalne energia, mis on juba loetav. No ütleme, et nagu on keegi naine, kes kõnnib tiksirgelt oma poekottidega ja muretseb kõigi Eesti inimeste pärast.
me ei saa mitään midagi seal teha , me ei saa isegi lähemalt tulla , me ei saa nagu aidata teda kunagi . me ei saa nagu isegi aru , mis ta tahab , onju . minu jaoks on iga inimene Eestis oluline , onju , et ma tahan , et kõik nagu midagi , onju , millest me ei saa aru . selles mõttes see on nagu täiesti mõttetu , onju , et me ei saa isegi mitte midagi aru , mis selline inimene tahab , onju . ja samas näiteks , kui tuleb keegi mees ju tänaval kobude põlele , küsib raha õlle jaoks , onju , selle , et me saame palju kergemini aru . ta ütles otse , mis ta tahab , onju . et siis ma saan , ja ma saan ka reaalselt midagi teha , onju , ma saan ka reaalselt anda , onju , midagi , mida iganes , onju . aga , ja sellest tekib suhtlus , sellest tekib keegi märkas siin vähemalt , onju . aga ma mõtlen just , et mõned inimesed nagu nad soovivad hästi palju . ja see lahendus , seda ei ole isegi võimalik aidata mitte kuidagi . paraku mul on olnud kokkupuude nüüd ka selliste inimestega . ja protsess , kuna nad tahavad hästi palju korraga , siis see protsess on väga aeglane ja . sest siiski tegelikult tegu on nagu teil on mõnes mõttes võib-olla õigus , tegu on ühe inimesega üksikisiku individuaalse arenguga tegelikult . mida te soovite , et iga inimene , üksik inimene individuaalselt areneks paremas võimalikus suunas sellel planeedil , selles riigis on . no saan kõiki näha korraga ja kõiki kohe ruttu aidata , onju . et selline motivatsioon , kui selline ei ole hea , et see , et palun mitte sekkuda isegi võib-olla onju . mind ei huvita . et teine asi on , kui sa istud rahulikult vaikselt oma toas ja sa nagu aitad esimest inimest , keda sa kohtad tänaval õues või aitad esimest inimest , kes elab kõrval toas või nagu sukas , ma saan palju paremini aru . et noh , see on nagu reaalne mingi füüsiline kokkupuude . noh , näiteks võib-olla ma ei näe kuidagi seda , kuidas see toimib , et sa lähed poliitikasse , sa teed mingi mõttemustri ja siis nüüd nagu kõik läheb paremaks . et pigem . kui ma tunnen võib-olla , et mingi poliitiline partei mind lausa ründab , onju , siis ma loomulikult adresseerin seda , onju , siis ma loomulikult suhtlen sellega . aga niikaua , kui ma näen , et nad teevad enam-vähem okei ja nagu midagi hullu seal ei ole , siis ma olen rahul selles mõttes . ja mind ei huvita see teema kuigi palju . ja ma ei leia , et drastiliselt peaks sekkuma . aga on mitu , paraku mitu inimest minu lähedal , kes leiavad , et noh , peaks ruttu sekkuma ja peaks hästi palju ära muutma , aga see , mis täpselt tuleks , milleks muuta , no see on kuidagi ebaselge alati , onju . noh , lihtsalt karjume üksteise võidu ja muudame midagi , noh , hästi ruttu , hästi palju . aga mida täpselt , milleks on ju vaja muuta , seda kunagi noh , nagu täpselt ei saa aru , onju . et ei , milleks onju , et tarbetu energiakulu ja lihtsalt sa teed ennast nähtavaks , okei , keegi märgib sind , võib-olla saad suhtlust juurde nagu . ja on võimalik läheneda selles suhtes üksteisele ja suhelda . et loomulikult no, ma saan aru , kui mulle seletatakse . ja võib-olla mul on mingi küsimus siinkohal on , et noh , milline on sinu jumala teenimise viis . sest hästi raske on mulle aru saada , kui inimesed ei seleta , milline on nende või nende grupi jumala teenimise viis . et siis ma ei saa mitte midagi aru , mis seal toimub . ja seepärast ma no, võib-olla küsin , et noh , kuidas sina teenid jumalat ja milline on sinu jumala teenimise viis . What is your way of worship , et kuidas sa teenid jumalat , onju . et kui noh , kui sa leiad sellele vastuse , siis ma saan kohe aru , siis on minu jaoks kõik väga lihtne sellest aru saada . et selle võib-olla selline nagu küsimus , et ega piiblis on kindlasti on see koht , ma mäletan , et kõigepealt ma täpselt sõnastust ei mäleta , aga et noh , kõigepealt palu jumalat ja mõtle jumalale ja kõik ülejäänu antakse sulle kauba peale või nii nagu , et noh , et selles mõttes
see kindlasti on väga tuntud koht, umbes mõned värsted või kohad on ikka väga tuntud. Et miks on hea mõte kõigepealt paluda Jumalat või kõigepealt laulda Jumalale? Sest siis sa saad teada, mida sa tegema pead tegema. No, et minu puhul ma näen, no, kui palju ma üldse nagu ei pea sekkuma, et sa seda üldse tegnud. Et noh, mis nagu juhtub võibolla ka ühe paljud head asjadene palvetades või Jumala poole lauldes, on see, et sa saad ka selge info, kuidas, mida üldse teha, kuidas käiduda mingis olukorras. Ja võibolla isegi ka kiidetakse mingid sinu aspekte, mis sa ise panid pahaks või halvaks või arvasid, et võibolla ei ole ikka. Ja siin on võibolla ka see nagu, mis jooga või meditatsiooni puhul on, et need inimesed, kes on seda teinud, neil on see eelis, et nagu neil on tekkinud see teadmine või need teavad, on ju, et me sageli nagu teeme selle rumala veal, me üritame välismaailmas kõik ära muuta. Et no tegelikult see See ei ole nagu päris 100% vale on, aga see ei ole ka no, nagu kindlasti see koht, kuhu minna esimesena. No. Et kui sa tahad midagi välismaailmas ära muuta, siis ma soovitan kõigepealt pöörduda oma kõige armsama inimese poole ja proovida teda muuta. No. Et midagi sellest on. Et noh, näiteks et tema on teine inimene, tema on just väljas pool, et kuidas saada suhe paremaks kellegi inimesega on, et see on esiteks, mis ma soovitaks, kui sa tahad märke väljas pool. Aga mis ma võibolla väidaks, et see tahe muuta midagi, et sa pead olema ette vaatlik, et sa vaatad, et see ei ole nagu selline viha või frustratsioon, et kui see on see, siis võib olla selle taga on lihtne leida nagu mingi hea suuke seesmine, hea tunne selle taga on. Ja. Mis on tegelik lahendus on? Ja. Et sa tegelikult otsesid seda seesmist ja nagu tunned selle vea või frustratsiooni taga, mis on tegelik lahendus. Ja see, isegi kui sa muudaksid midagi kuskil, siis see võibolla ei oleks õige, sest see hea tegelik lahendus jääks ära. Kõige pead vaatama, et see seesmine läbimurrang või lahendus, et see juhtuks, on ju, et sa enda sees saaksid aru, et sa enda sees leiaksid selle hea tunde ja midagi sellest.